Helo, fi di Gethin. Mi rydw i'n dyn gwyn efo barf brown, gwallt brown, crys tŷ gwyn a crys glas. Teitl y swydd. Cymorth Rhwydwaith Cyfranogi Llawrydd. Beth ydy gwnewche/make it? Rydyn ni'n teimlo cyffroes iawn wrth gyflwyno gwnewche, make it. Raglen newydd sbon yw hwn yn cynnwys elfennau o rwydweithio, cyfranogi, comisiynu a theithio. Cynllunydd gan ac ar gyfer egin artistiaid rhwng 18 a 29 mlwydd oed sy'n byw neu yn gweithio yn Rhondda Cynon Taf, RCT. Nod y raglen. Arianner drwy gynllun cysylltu a ffynnu Cyngor Celfyddydau Cymru yw creu diwylliant lle mae RCT yn fan i chwarae, creu a ddeblygu ecoleg celfyddydau sy'n deniadol i eraill. Man lle caiff egin artistiaid ac ymarferwyr ei dynnu i ddod at ei gilydd a chydweithio. Daeth grŵp o egin artistiaid sy'n byw yn y fwrs deidref i gasgliad bod diffyg cyfleoedd proffesiynol o fewn y celfyddydau yn RCT. Buont yn cydweithio ei gilydd a chasglu ynghyd garafan o llaweryddion a selfyddydau celfyddydol ar draws y ranbarth i ddod i afael ar angen am newid. O glanlyniad o hynny, daeth gwnewche, make it, i fodolaeth. Elfen allweddol i llwyddiant y rwydwaith yw sicrhau bod grwpiau sy'n cael eu tangenircholi yn gallu cymryd rhan mewn weithredol. Bydd y raglen a cyflwynir mewn 500 cam dros cyfnod o 18 mis. Yn annog yr egin artistiaid a'r holl bartneriaid i ymgysylltu a meysydd arloesi, dysgyd parheus a datblygiad. 1. Bydd y cam archwilio yn sicrhau bod ymarfer trauma wybodus yn cael lle blaen llaw ym mhob rhan o'r ystyriaethau a'r dulliau lle caiff gwerthoedd a'r fframwaith ar gyfer gwnewche make it ei sefydlu. 2. Mae darganfod yn cam amlheiniog sy'n gosod elfennau allweddol y raglen. Mae hyn yn cynnwys creu a datblygu rhwydwaith egin artistiaid bydd yn sefydlu partner yn nodi ei cynnig ei hunain ac yn addasu ei rhaglenni gwaith yn ôl yr angen. 3. Mae'r cam dysgu, chwarae a chreu yn amgylchu datblygiad creadigol y raglen a arweinir gan anghenion y rwydwaith o'r egin artistiaid. 4. Mae'r cam rannu yn cynnig cyfle i cymhwyso dysgu mewn sefyllfa go iawn a ffurf cylchdaeth deithiol a neu digwyddiadau yn ffurf gwyl. Bydd yn gyfle i egin artistiaid brofi ar raddfa wahanol. 5. Bydd y cam newid a chynnal yn galluogi'n egin artistiaid a partneriaid i adlewyrchu ar y raglen, a'i werthuso gyda'i gilydd. Bydd yn galluogi bartneriaeth i dod at ei gilydd i nodi, cydnabod a chreu newid mewn perthynas a dylliannau dysgu'r raglen. Mae llawryddion a sefydliadau partner yn cynnwys cynhyrchiadau offio troli, Citrus Arts, cynhyrchiadau Leeway, Afon Dance, Cymuned Artists, Theatre Spectacle, Theatrau RCT a Spark, Valleys Kids, ochr a ochr ag Interlink y cwmni ymbrel dros y sector gwirfoddol RCT, Dirty Protest, sy'n cefnogi ysgrifennu newydd a thîm dysgu creadigol canolfa Millennium Cymru. Mae hefyd yn cynnwys y lawryddion Ian McAndrew, Matteo Marfoglia, Ciara Sullivan a Yasmin Williams. Swydd ddisgrifiad. Ffi. 4,950 o punnoedd dros 33 diwrnod at 150 punt y dydd. Pwy all gyflwyno cais? Mae'r rôl hon wedi cynllunio a'i hanelu yn benodol at artistiaid hwylysydd profiadol sy'n byw a neu yn gweithio yn Rhondda Cynon Taf. Bydd yn darparu cefnogaeth ac arweiniad ar gyfer y egin artist, a benodol fel arweinydd rwydwaith
Cyfranogi. Mae'r raglen gwnewchau, Make It, yn brosiect ar draws ffurfiau celfyddydol sy'n hyrgyrch i artistiaid/hwyluswyr o bob disgyblaeth o'r celfyddydau. Crynodeb y rôl ar ffwrpas. Cefnogi arweinydd Rhwydwaith Cyfranogi yn y tasg o datblygu a chyflenwi raglen gydweithredol dros dymor penodol gyda nod a lle cyfleoedd proffesiynol sydd ar gael yn egin artistiaid. Cefnogi ac arwain yn camau o gynllunio, weithredu a chyflenwi rwydwaith egin artistiaid. Bod yn weithredol wrth yn fynychu grwpiau strategol y raglen a chyfrannu at ei waith. Cefnogi a darparu arweiniad wrth gydlynu gweithgareddau ar draws pob agwedd o'r raglen. Mae hynny'n cynnwys cysylltu ag aelodau o'r tîm mewnol a sefydliad parter ehangach. Cefnogi egin artistiaid a phartneriaid i weithredu aelodau a bodloni amcanion a bwriad y raglen. Cefnogi broses werthuso a chyfrannu ati. Cyfrifoldebau. Isod restr enghreifftiau o tasgau a disgwylir i chi ymgymryd a hwy yn edrych ar y rôl, yn eich rôl. Gweithio yn rheolaeth mewn partneriaeth gyda'r tîm gwnewchau, Make It, ynghyd â partneriaeth ehangach a dyfarpar allanol a gwneud hynny'n wyneb yn wyneb ac yn ddigidol. Cefnogi cyflenwi ryngwaith egin artistiaid ar y cyd yr arweinydd Rhwydwaith Cyfranogi a'r reolwr prosiect. Mae hyn yn cynnwys gwahanol dasgau a nodi egin artistiaid i ymuno â'r rwydwaith i gradu raglen sy'n cefnogi datblygiad y rai sy'n cymryd rhan. Bydd hyn yn cwmpasu digwyddiadau megis dosbarthiadau meistr a sesiynau mentora. Cefnogi'r dasg o gyflenwi sesiynau rwydweithio. Cefnogi'r arweinydd Rhwydwaith Cyfranogi wrth iddynt ymgymryd a dyletswyddau gweinyddol o dydd i dydd. Darparu arweinyddiaeth a chefnogaeth i arweinydd Rhwydwaith Cyfranogi ym mhob maes o'i rôl. Dylech chi gyfeiriad y swydd ysgrifiad yn yr arweinydd Rhwydwaith a Cyfranogi am ragor o wybodaeth. Manyleb a sgiliau. Yn hanfodol, bydde 3 flynedd o profiad proffesiynol o fewn y sector celfyddydau yn cyfranogi yn cynnwys hwyluso a chyflwyno sesiynau. Profiad o ddarparu Cymorth drwy gynnal mentora, hyfforddi, cynlluniau cyfeillgarwch, uwch sgilio, modelu ac ati. Cymhwysydd digidol, e-bost, raglenni swyddfa cyffredinol, Zoom, Google Drive ac ati. Sgiliau gweinyddu. Y gallu i weithio gydag egin artistiaid sydd efallai yn fregus ac wedi cael eu profiad personol anodd yn ei bywydau, gan weithio mewn ddull trauma wybodus. Y gallu i weithio mewn cyd-destun cydweithredol, ochr o ochr a sefydliadau partner o ran ddeiliad. Profiad o ymgyfranogi o fewn proses werthuso. Yn dymunol, hoffwn gwybodaeth eang o wahanol ffurfiau celfyddydau a siaradwr Cymraeg. Priodoleddau a nodweddion personol. Dealltwriaeth drylwy o ystod eang o ffurfiau celfyddydol creadigol. Synwyr digrifwch cryf, y gallu i feddwl yn strategigol, y gallu i defnyddio amser mewn modd effeithiol ac effeithlon, y gallu i gefnogi, arwain a mentora egin artistiaid rhwng 18 a 29 mlwydd oed. A'r gallu i dangos empathi. Amodau. Gweithle. Darparu'r cyfleusterau desgiau poeth yn bennaf yn y ffatri porth, Spark Valley Kids. Yn ogystal, bydd cyfle i gael mynediad at gyfleusterau desgau poeth a darparu'r gan sefydliadau partner. Bydd angen cytuno ar hyn
gyda reolwr prosiect. Trefniadau cytundebol. Cytundebir y rôl am gyfanswm y 33 diwrnod a chaiff ei cynnal drwy gydol cyfnod y raglen. Disgwylir y bydd y rôl yn golygu 0.5 dydd yr wythnos yn reolaidd, fel y cytunwyd yr isod y broses benodi. Oherwydd natur y raglen, bydd angen hyblygrwydd i weithio ffin a nos ac ar y benwythnasau. Diogelu a DBS. Bydd angen tystysgrif gwiriad manwl gwasanaeth datgelu a gwarhaf neu DBS. Neu bydd y sefydliad yn cynnal a chefnogi cais newydd. Gan mai Valleys Kids yw'r sefydliad cynnal, disgwelir i'r ymgeisydd dilyn y gweithdrefnau diogelu hwy. Sefydliad cynnal. Ariennir y raglen trwy gynllun cysylltu ffynnu cyngor Celfyddydau Cymru. Gwenir y trefniadiadau cytunebol gyda Spark, Valleys Kid, sef y sefydliad cynnal ar gyfer y gwenewchau Make It. Offer technegol. Disgwylir ei byddwch chi'n darparu ac yn defnyddio eich offer technegol eich hun i ymgymryd ar y rôl hon. Dylech chi roi gwybod i ni yn eich cais os nad yw hynny'n posib, neu os yw ein rhwystro chi rhag ymgysylltu. Hyd y raglen. Mae gwenewchau Make It yn rhedeg am gyfnod o 18 mis rhwng Gorffennaf 2021 a Chwefror 2023. Sut i gyflwyno gais? I gyflwyno gais am y rôl hon, dilynwch y camau isod os gwelwch yn dda. 1. Gofynnir i chi gyflwyno un o'r rhain. Llythyr atodiadol A4, dim mwy na 2 dudalen. Neu ffail sein MP3, fideo MP4, dim mwy na 5 munud. Dylech cynnwys y canlynol. Adran sy'n nodi eich profiad ar draws yr holl cyfrifoldebau a'r sgiliau, yn ogystal a dylech chi amlygu eich addasrwydd ar gyfer y rôl. Eich manylion cyswllt, enw, cyfeiriad, e-bost a rhif ffôn. A manylion cyswllt 2 ganolwr yn cynnwys enw, cyfeiriad, e-bost, rhif ffôn ynghyd â'r rôl a'r sefydliad. 2. Gofynnir i chi anfon llythyr atodebol A4 sy'n atodiedig e-bost i linfa@valleyskids.org. Cais/ceisiadau sain fideo trwy dolen WeTransfer wedi ffastio i mewn i e-bost a'i hanfon at linfa@valleyskids.org. Wrth anfon e-bost, mae angen chi cynnwys y llinell bwnc hon. Gwenewchau/Make It. Cymorth, Rhwydwaith a Cyfranogi. Y dyddiad olaf i derbyn ceisiadau yw Llun yr 20 o Medi 2021 am 5 o'r gloch. Gellir cyflwyno cais yn Gymraeg neu yn Saesneg. Rydym yn annog ceisiadau oddi wrth pob grŵp sy'n cael ei tangynrychioli yn y Celfyddydau. Amserlen. Dyddiadau cau ar gyfer y ceisiadau. Llun yr 20 o Medi 2021 am 5 o'r gloch. Canlyniad llunio restr fer, dydd Iau, y 3 ar 20 o Medi 2021. Bydd pob un ymgeisydd yn derbyn gwybodaeth am y canlyniad o'r proses llunio restr fer. Dyddiad cyfweliad, dydd Gwener y 1 o Hydref 2021. Mae'r lleoliad y cyfweliadau yw gadarnhau, mae'n posib bydd angen cynnal cyfweliadau ar Zoom. Os ydych chi'n cael anhawsterau gyda technoleg neu os gennych chi ymholiadau cyffredinol ynghylch y rôl on, mae'n croeso i chi cysylltu â linfa@valleyskids.org.